Bruno sabía mucho del pueblo y de mí, y terminó entregándome más de lo que yo esperaba. Me había fortalecido espiritualmente y tuve que marcharme reflexionando sobre mis debilidades para tratar de enmendarlas. Sin darme cuenta, y a medida que los problemas me abrumaban, y creyendo aliviarlos con el trago, fui cayendo irremediablemente en adicción. Pero he podido comprobar que si bien es difícil apartarse, no es imposible tirar por la borda las miserias y con ellas arrojar también la conjetura de que el alcohólico es un enfermo incurable. Bastante daño llevo ya ubicado al margen de mis semejantes, limitado en mis posibilidades de permanencia en el tiempo que me queda de existencia. Pero debo enfrentar mi realidad, no volver a caer en la desesperación por lo que no pude, no puedo o no me dejan alcanzar. Con esto no quiero decir que debo conformarme esperando que pasen los días y llegue la muerte. Tengo que luchar, aunque el cuerpo me falle o el corazón me arranquen. ¿Quién podría hacer por mí más que yo mismo? Mi protesta ve en el sentido de que no me arrojen más porquería que la que ya bastante llevo. Un alcohólico es un ser vulnerable, débil, huérfano de cariño, que agita los brazos en busca de la comprensión de los demás. ¿Por qué no reconocer que me parezco a un huérfano pajarillo abandonado a su suerte en el crudo invierno y que desesperadamente agita sus mojadas alas con la esperanza de poder volar? Soy tal vez cual tierna y delicada flor que el sofocante sol marchita y el viento la desprende para arrojarla una y otra vez sobre el calcinado suelo sin que pueda defenderse. Un ser con complejo de culpa que irremediablemente me somete a la voluntad de los demás. Quiero llamar a Dios, al cura, al sepulturero, por último a todos, para confesarles mi debilidad en espera de que me ayuden, pero con ello solo conseguiría inspirarles compasión y eso no es lo que pretendo. Sencillamente pido me den la oportunidad de volver a caminar, de rehacer mi vida, de sentirme útil en lo que sé y puedo ser. Pero aquí la contradicción. Nadie me dará lo que necesito en la manera como lo espero. Si por esta conducta desesperada que llevo dentro llegare hasta Alcohólicos Anónimos buscando ayuda, esa ayuda tendría un precio que por el resto de mis días no podría pagar, pues viviría etiquetado y más marcado que billete en manos de cambista ambulante. Me atrevo a decir que en lugar de haberme desesperado por poseer para casarme o casarme para poseer, hubiese esperado a conocer más a mi pareja, mi vida sería distinta y feliz la de mis hijos, seres inocentes que no pidieron venir al mundo. Eso de aceptar mujeres que vinieron a mí arrolladas por una decepción amorosa fue una experiencia amarga y por lo tanto peligrosa, como también fue desacertada la decisión de casarme mientras iban en pobreza los más cercanos a mí. Pero debo agregar más a mi fracaso matrimonial, pues demasiada importancia di a las opiniones de los demás en afán de complacerlos, y en lugar de conseguir la feliz y equilibrada calma, solamente logré multiplicar mi infelicidad, haciéndola extensiva a los que más amé, me amaron y necesitaron de mí. Sin embargo, jamás pasó por mi cabeza buscar mi felicidad a costa de la desgracia de ellos. Recuerdo con menosprecio aquellas entregas sexuales a cambio de dinero que me hacen pensar que no era más que un macho arrebatado sediento de placer en el mercado. Y las promesas matrimoniales suscritas en cumplimiento de la ley, que después de emprendido el camino no cuentan para nada en la consecución de la felicidad, me hacen sentir un tonto avasallado con el cuento del amor. Como ustedes pueden darse cuenta, mi caso no es menos penoso que el de cualquier alcohólico por ahí. Mas todo eso es cosa del pasado, quedó atrás, con supuestos triunfos y flagrantes miserias. No quiero parecerles un pobre diablo, aunque creo que ya lo logré. Ahora me queda mirar para adelante. Como por arte de magia, ha desaparecido de mí la desesperada idea de quitarme la vida. Como una solución a todo lo que tenga que afrontar. ¿Por qué quitármela ahora si aún puedo esperar? Me ha sido muy difícil aceptar esta parte de mi vida. Creí que todo lo podía como antes, que mi organismo era el mismo, la misma visión, la misma dentadura, el mismo empuje para empezar de cero. Puedo decir que he llegado a aceptar esta nueva etapa de mi vida. Imagino, pues, que todo es bello. Puedo imaginar mientras pueda respirar. Esto y más todavía puedo imaginar. Imagino que el jovencito ya, hijo de José y Dona, con el cariño y comprensión de sus abuelos maternos, ha superado toda la desgracia que le legaron sus irresponsables padres. Y ella,
La pobre se ha cansado de buscar aturdidamente un hombre para su marido, y por fin se ha resignado a esperar la ocasión y mientras tanto vivir para su hijo. Imagino que la niña que José engendró con Reina, aunque su madre se desplace de uno a otro amante, ha comprendido la debilidad de sus padres y ha tenido la mejor de las suertes. En cuanto a las dos pequeñas e inocentes criaturas con Sonia, imagino que viven muy felices junto a sus abuelos maternos, aunque los insultos hacia su padre se crucen, viniendo de uno y otro lado en aquella familia. Imagino que el logro laboral que ella ha conseguido ha superado con creces la orfandad de las pequeñas. Imagino lo que no quiero imaginar y me río. Imagino también que la madre de José no sufre y que las lágrimas que discurren por los pliegues de su rostro son lágrimas de felicidad. También me doy tiempo para imaginar que Humberto, primo de José, igual que salvó la vida de la viejecita, sigue salvando otras, como manda su juramento hipocrático de su profesión. Y aunque sin dinero, alcanzó su realización. Debo imaginar para ser feliz. Así pues, somos una sociedad enferma. Mejor dicho, pertenezco a una sociedad enferma. Un mundo interno lleno de ambición que nos empuja a la destrucción mutua, manifiesta en unos y camuflada en otros, pero siempre tragándonos los unos a los otros hasta morir. Muchas veces estuve tentado a realizar estupideces, pero tuve que evaluar el efecto de las mismas. Aposté por lo que creía correcto, aunque en las cosas del amor nunca supe de lo correcto e incorrecto. Creí sí que estaba en lo correcto. Después, la experiencia y el razonamiento me llevaron a la conclusión de que el amor y el alcohol producen la misma sensación de felicidad y de infelicidad. Tal fue mi desgracia. Aventurado decirlo, ¿no? Mas en lo que a mí concierne, me aparto de toda la inmundicia que me llevó a emborracharme de impotencia. Y no quiero complacencias, porque no las necesito de nadie.